Sebuah tenda pernikahan sepanjang 10 meter yang berada di pinggir area persawahan di Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan porak-poranda setelah diterjang angin kencang. Akibatnya sejumlah tamu yang berada di dalam tenda sontak panik berhamburan. Meski diterjang angin kencang, namun acara pernikahan tetap berlangsung dengan hikmat. Akibat angin kencang yang disertai hujan gerimis, sebuah tenda resepsi pernikahan di Desa Telumpokoe, Kecamatan Marusu, Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan roboh. Dalam video amatir milik warga, puluhan tamu yang berada di dalam tenda sontak panik berhamburan dan berusaha menghindari tiang tenda yang roboh akibat kencang angin. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, sedangkan resepsi pernikahan antara pasangan pengantin Aswar dan Nuraini tetap berlangsung dengan hikmat. Habis dipasang ini semua, tiba-tiba datang angin kencang sama hujan, akhirnya tenda ini dibawa terbang. Tapi angin memang kencang pada saat kencang. itu? Oh. Pada saat tenda terbang itu ada orang di bawahnya Pak atau gimana Pak? Banyak orang. Iya, Pak? tapi alhamdulillah tidak ada yang korban. Tidak ada korban gitu. Tapi sempat panik juga ya Pak? Ya sempat panik, 3 jam. Sekitar 3 jam ya Pak? Sekitar 3 jam baru selesai berdiri lagi kembali. Pasca kejadian ini, pihak keluarga pengantin dibantu warga kembali mendirikan tenda sepanjang 10 meter tersebut yang sempat roboh. Dari Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan, Wahyu Ruslan, iNews melaporkan.